Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртилэн тӧроез кун служащийёсты кулэстон сярысь пуктэт гожтӥз. Александр Соловьёв чиновникъёсын аппаратэз кулэстон сярысь тӧро луэмезлэсь азьло вераз вал. Ужкагазъя элькун кивалтэтын тыршисьёс 15 процентлы ӧжытгес кылёзы. Та ужез быдэстыны кык арня дыр сётэмын. Со быдӟа ик лыдпуслы ик кулэсмозы Кун Кенеш, Эскерон комитет, избирком но эшшо кӧня ке кун ведомствоос. Уже кутскисьтэм музъем понна тыроно дунэз трослы йылэтоно. Таӵе ӵектонэн потӥз «Калык фронт» огазеяськонлэн элькунысь ёзэтэз. Вераськон мынэ пуктӥськыны басьтэм музъем кысэгъёс сярысь. Соос куинь но солэсь трос ар ӵоже уже уг кутӥсько ке, дун тросгес тырытоно, шуо огазеяськонысь ёзчиос. Сыӵе музъем кысэгъёс ӧжыт ӧвӧл Ижкарын но, быдэс шаерын но. Соин ӵош бюджетэ туж ичи коньдон лыктэ. Уже кутӥськисьтэм музъем кысэгъёс сярысь ӵектонзэс огазеяськонлэн ёзчиосыз штабазы келязы. Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэз азьын элькунлэн данъян пулэз выльысь выльдӥськоз. Ар ӵоже со туспуктэмъёсысь азинлыко ужаны быгатӥсь улосчиосмес, коллективъёсты но огазеяськонъёсты адӟыны луоз. Алнашъёс туннэ ини данъяськыны быгато ёросысь Асан муниципал кылдытэтэн. Отын быгатыса ужась кивалтӥсен Нина Мироноваен. Азьланьтоз Валентина Русаева. Вить гуртъёсын улӥсьёслэн шугъяськонъёссы ӵапак сомында гурт пыре Асан муниципал кылдытэтэ. Сюресъёс, мерлыко удыс, кӧня гинэ малпанъёс ӧвӧл та кышномуртлэн йыраз. 11 ар ӵоже Нина Миронова кивалтэ муниципал кылдытэтэн. 11 ар ӵоже сэрттыны-пертчыны тырше кылдӥсь шуг-секытъёсты. Хоть бадӟым гурт мед луоз со, хоть пичи гурт мед луоз, нырысь ик со сюрес. Соин ик туэ тани мон шуысал, нош ик сюресъёс тупатыны милям кужыммы вал, ну, тодӥськоды ни ведь, та дорожный фонд вань, сётэмын со нырысетӥ арзэ туэ, и со тӥни дорожный фондмес ми, коньдонзэ дорожный фондысь Кучран урамез тупатонлы висъямы. Сюресъёс со бадӟым шапык нуналлы быдэ сямен, зарезь мында кылдӥсь ужъёс пӧлын. Муниципал кылдытэтэн кивалтӥсь котькытчы вутскыны кулэ, лыдъя Нина Миронова. Мон мукет клубын ужасьёсмылы озьы шуисько ке, что милям котькуд понедельник ортчо главамы дорын планёрка, кытын люкаське социалка, шуом ни ведь. Соос паймо милемлы сыӵе ог-оген, кызьы со, ӵош ужаммылы соос даже вожъясько. Гурт улонлэн азинлыкез котькуд гурт улӥсен герӟаськемын. Сое валаса ужад ке, ваньмыз пӧрмоз, шуэ кивалтӥсь. Нырысь ик мон шуысал со калыклэн тыршемез, ужамез, гурт калыклэн тужгес но, Асан гурт калыклэн, Кучран, Кизегурт, милям муниципал кылдытэтлэн калыкезлэн. Озьы ик мон шуысал хозяйствомылэн юрттэтэз. Удмуртлэн данъян пулэз выльдӥськоз ини элькунмылэн кунлык басьтон нуналэз азьын. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Паймо лымылы но шумпото удмурт кылэз дышетэмзылы. Вероника Ваулина вуылӥз Дэри ёросысь школае. Татын Бельгиысь, Италиысь но Таиландысь пиналъёс тодон-валан люкало. Дышетсконни кунгож сьӧрысь пиналъёсты дорамы огдырлы улыны но дышетыны кутон Россия программая ужа. Ым тыросазы шумпотон. Кунгож сьӧрысь пиналъёслэн таӵе трос лымыез адӟемзы ӧвӧл на. Соин котькуд ӵукна школае мыныку лымыен шудытэк дышетскыны уг дырто. What else have we got? The parliament or the government, yes? Люба Гаро Бельгиысь нылаш. Россия программая со Дэри черкогуртын 10 толэзь улоз, дышетскоз та школаын. Я здесь для изучать русский язык и русскую культуру тоже, потому что мне очень нравится Россия, и я хочу много видеть. Я говорю по-французски, по-английски, по-португальски, по-французски, я понимаю испанский, и я изучаю русскую. И я буду изучать тоже немецкий. Мукетыз Дино пияш Таиландысь. Любаен ӵошатыса, ӟуч кылын вераськыны рос-прос уг быгаты на, но та ар ӵоже дышоз, солы юрттэ быдэс школа. Мон тужгес но шумпотӥсько, соос ми доры лыктӥзы шуыса, удмурт калык сярысь тодозы. Мед соос данъяськыса татын улозы, собере дораз гуртазы мынозы ке, шуозы: тӥни сыӵе Удмуртия милям, сыӵе нылъёс, пиос отын. Кунгож сьӧрысь пиналъёсты дорамы огдырлы улыны но дышетыны кутон Россия программая Дэри ёросын куатетӥ арзэ ужа. Та дыр ӵоже Германиысь, Турциысь, Гондурасысь, Таиландысь, Италиысь егитъёс вуылӥзы. Пиналъёсты улыны ас доразы басьтэ мылкыд карись семья. Шугъяськонъёс уг кылдо, кунгож сьӧрысь вуэмъёсты утялто, сюдо, лулчеберетэн но тодмато. Ойдо тодматском. Ойдо тодматско. Кин тон? Дэри школаын ӟуч кыл сяна мукет кунысь пиналъёс дышето удмурт кылэз но. Анай кылмы соос понна капчиен сётӥське. Вал Турциысь бурак. Со, видимо, удмурт кыл но турецкой кыл кыӵе ке но вань куспазы герӟаськемын, тупало кылъёсмы, тани кеч, соослэн пе кече. И вот ми соин одӥг толэзь улыса мон сое поттӥ республиканской конференцие, и со вить кылын Эрик Батуевлэсь «Атас ветлэ азбартӥ» кылбурзэ вить кылын со вераз. И солы туж кельше вал удмурт кыл, мон пе лучше удмурт кылын верасько. Ар ӵоже кунгож сьӧрысь егитъёс матысь адямиос луо, пиналъёслы но, дышетӥсьёслы но, одӥг семьялы пӧрмо. Ческыт. Джулия. Ческыт. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 28-тӥ коньывуонэ Ижкарын Михаил Калашниковлы сӥзем адӟытон усьтӥськоз. Ужрад быдэс дуннелы тодмо конструкторлы вордскем дырысеныз 95 ар но соин кылдытэм пыӵал тӥрлыкъёсты уже кутэм дырысен 40 ар тырмон улсын радъяськоз. Адӟытон ужалоз Михаил Калашников нимо музейын. Возьматэмын луозы пыӵал тӥрлыкез кылдытон вакытысь, автоматъёсты эскерон ужрадысь суредъёс. Туннэ Удмуртиысь театръёс энциклопедиен тодматскон ортчоз. Мылкыд карисьёсты культура министерстволэн залаз возьмалозы. Энциклопедиын элькунысь театр искусстволэн быдэсак историез возьматэмын. Сое дасясьёс пумиськонын вералозы, кызьы гожтӥзы та бадӟым ужез, кыӵе шуг-секытъёсын пумиськизы но кыӵе дунъет басьтӥзы Москваын. Пусйыны кулэ, таӵе энциклопедиоссы Россиын мукет улосъёслэн ӧвӧл на. Ваньмаз сямен ёросъёсын но каръёсын выль сезонлы сӥзем ужрадъёс луыны пыӵало. Котькудӥз сое аспӧртэм радъяны тырше. Алнашъёс туэ выль семья кылдытӥсьёсты данъяло. Коллективамы туж трос пиналъёс казыр, куинь-ньыль сюан ортчиз ни тани та сӥзьылэ гинэ. И чик малпаськыса ӧм кылле, кыӵе темаез луоз туэ открытие сезоналэн. Сюан, и ваньзы соглаш вал. Режиссёрез Александр Вихарев. Но со сяна милям туж бадӟым концертын программа. Со театрализация вискын ик. Отчы поттӥськомы вань творческий коллективъёсмес. Выль программа бордын Александр Вихарев режиссёр луыса тырше. Чакламын театр постановка но бадӟым концерт программа. «Лудкеч но Эбек. Калык выжыкыл» экранъёсын. Удмурт мультик дась луоз толсур толэзьлэн кутсконаз. Оглом 45 удмурт мультфильм лэсьтыны малпамын. Али лэсьтӥськись видеолэн авторез Александр Гладыш. Со аниме амалэн суреда. Та ужез быдэстыны «Удмурт зэмос веме» акция ялэмын. Та дырлы 30 сюрс пала уксё люкамын ни. Удмурт мультфильмлы коньдон люканы одӥгез амал — концерт. Нырысь радъяз сое кырӟась Светлана Ручкина. Солэн концертаз 12 сюрслэсь трос уксё люкаськиз. Эстафетаез азьланьтӥз Анна Плотникова, Удмуртиысь калык артист. Туннэ Анна Плотникова благотворительный концерт радъя. Ортчоз со Дэри ёросысь Италмас каргуртысь школаын. Таиз кырӟась но эстафетазэ сётоз мукет артистъёслы. «Мынам Удмуртие» телеканаллэн выль ужан радлыкез. Туннэ нуналысен удмурт кылын ужаны кутскиськом 20 час 30 минутэ. Соку эфире потоз «Иворъёс» программа. Собере авторъёслэн программаоссы. Покчи учкисьёсмес «Шудон коркаямы» возьмаськом 21 час 15 минутэ. Шутэтскон нуналъёс сярысь ке верано, «Куинь светы» отын асьмелэн валтӥсь проектмы, со эфире озьы ик 1 часлы бергес потоз, 18 час 20 минут котырын. Программа сярысь ке верано, выль воштӥськонъёс шӧдскымон ӧвӧл, одӥгез шӧдскымон выльдӥськон, воштӥськон — со егитъёслэн программазы, «Мон егит интые», табере потоз мукетыз «Огыр-бугыр» программа. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе выль дыре. Ӟеч луэ.